Yes, welcome to the Jamaica Young Police Channel. To our loyal viewers, subscribers and Patreon member. At the channel, we are a group of law-abiding citizens who believe in the rule of law and respect the rights of every citizen, but not the ones who do not subscribe to such behavior. We do believe in and support preemptive strikes because they save lives. This is a logical conclusion because preemptive strikes save lives and prevent the further loss of lives. We are all about saving lives at this channel. We at the channel hate criminals with a passion and do not want them over here. We do not want your views, your subscriptions, your likes or your comments. Please go elsewhere where the red carpet is waiting for you. Over here, we want you to go to prison or the departure lounge at Madden. Moving on to today's video. Yes, and you know, most people don't understand, you know, one of the worst thing that happened to our people in Jamaica. Yes, our people. And when I say this, I say it without any apology. Some people is gonna be vexed, but hey, as usual, I don't care, you know. Yeah. I am just telling you as it is. You understand? The worst thing that happened to us as a people, as black people, is when the British gave the Jamaican people independence. That a the worst thing happened to us. Because dem give it to the black man, and in less than 10 years after, the black man want to, not the black man, the white man, Michael Manley, want to change the country from a democratic country to a communist country. Jamaica was rich and everything was going on fine until, I don't know weh him get fi, this is a man who was indoctrinated and everything that he had was from the British, but his mindset was elsewhere. You know, when people selfish and dem just want, because, you know, dictators always just want, you know, fi, not in a good way. Some dictator do things good, as Lee, you know, as Lee Kuan Yew in Singapore. You know, you understand, build one of the, in a country that even one time its neighbors want to purchase, and now is the richest country in Asia. So right now, you're looking at a man, yeah, the man to your left, you're looking at the thumbnail on your LCD. That man, his name is George Phang, and the man to the right, that's a Minister of Finance, former Minister of Finance, Omar Davey. And you see him give him a tight hug. But what most people won't tell you, and you won't know, and the first time you're gonna hear this, George Phang. Yeah, George Phang is one of the men who allegedly killed 144 old women on May 20th, 1980, in the morning, yeah, at a place called Eventide Home. The reason why people won't tell you these things because various reasons, politics, and because dem don't want to let you know what happened. And then you have some people now who are narcissistic and liars and unconscionable people. They will tell you, you know, that it was done by the Labourites. So I'm gonna tell you right here and now, that it's a lie. The Labourites dem could not do it. Reason being, not only seh dem couldn't do it, I'm gonna tell you that it is not only alleged, that it is said that it was done by George Phang, General Starkey, Willie Agathe, and a whole host of dem. You understand? They are the one that killed the old people. And the reason why they killed the old people dem is because they were over there singing the Labourite, there was a Labourite advertisement that said, "Deliverance is near." Yeah, we would say, "Stand up, Jamaica, when you hear the bell, the bell will serve you well, and deliverance is near." 'Cause that was the message to the Jamaican people back then. So the men in Jonestown, Arnett Garden, heard that the people, the women there, and you know that a votes, you know, 'cause remember that Tony Spaulding had won the seat before by 100 and something vote, and they said they have to kill over 300 people in Rema, so that the PNP can maintain the seat. And that's how the war started, for votes, killing people, you know. That a not even 20 year after the British hand over Jamaica to black people, black people start to destroy it. You understand? Change the culture and everything of the people. So as yuh look right deh, yuh can see di man, George Phang, yeah. So that's why, yuh know, in Jones Town, where I was born and raised, a man like George Phang is seen as a hero. But most a di people who see him as a hero, yuh know, they don't understand that everything, how he became this larger than life figure, is not because he did anything good. It's because he is responsible for killing other Jamaicans. Yes, murder dem. Not because he wasn't arrested and charged. Because, yuh know, di police then, they were corrupt as this policeman, Corporal Rowan James. So that's why di PNP batted for that man. Because they wanted police force. Because di PNP corrupt di police force then, yuh know, I'm telling yuh, yuh know. Yes, man, because as a youth growing up, I had witnessed two police officers issuing guns at di corner of Love Street and Price Street in Jones Town. And yeah, George Phang can come pon di program and tell mi seh a lie mi a tell. 'Cause I see it wid mi own eyes as a likkle youth a grow. See dem. Yeah, Big Youth and Police Barry. Yeah, man. So you're looking at, right now you look on your LCD and your phone, that's Eventide, that's the entrance to Eventide. That's where they kill di people dem. To your left, those who know Jones Town, to your left, that's where yuh drive now fi enter inna Jones Town, which where Admiral Town Police Station is. Yes. And yuh continue up di road and Renfro Road, that's, yuh pass Calvary Cemetery. So when yuh drive go straight into Eventide, that is going like inna jungle is just right behind it. To di left of it, Admiral Town Police Station. So yuh haffi drive a good way to go inside where di women dem live, and yuh understand. Eventide, so it was old and infirm people. So these people were there singing a Labourite song, and right deh so a supposed to be PNP stronghold, so yuh nuh supposed to a support di other side. That's, yuh know, yuh lose your life for that. That's how it is. How black people a come from being civilized to become uncivilized people. And to this day, di black people dem inna Jamaica is still uncivilized. So we continue di journey now. So, May 20th, 1980, in Jamaica history, yeah, di Eventide tragedy claim 144 life. Yes. Let me repeat that. May 20th, 1980, di Eventide tragedy claim 144 lives. And you're gonna know, you're gonna see the faces of the killers, the people, some of them. Some of them are dead, but they are, you know, we have photograph of some of them who's responsible, and you would have seen that on the thumbnail. Those are the men who participate in the killing of these women. Anybody else tell you about a CIA or a Labourite do it, tell dem seh I, Christopher Porter, tell yuh seh a lie dem a tell. No Labourite could not come inna our community, come kill dem 144 people. It was these men from Jones Town that did it. And everybody inna Jones Town back then know that it was them. You understand? It was them that did it. You understand? Nobody else. These men. It was PNP gunmen, brigadistas that did it. You understand? So on May 20th, on this day in Jamaica history, Eventide tragedy claimed the lives of 144 women. Among the many events that marked the 1980 general elections in Jamaica, the arson that claimed the lives of 144 women at the Eventide Home for the Aged changed the country forever. Yes, and the reason why we're doing this video, you're going to hear the conversation that we had. Yeah, man, with a man who claim, you know, he's from Kencot, you know, trying to convince me that it was done by the CIA. Why the CIA would kill 100 and, why, how the CIA would find time to go inside Eventide when it's, you know, the junglists dem, dem have M16 rifle and all a dem thing, you know. 'Cause Michael, the PNP is alleged to bought the rifle dem inna Miami and bring dem come a Jamaica, you know, because they are the one that control the ports and everything. And even at one time, the Cubans, they came in with ships, came in with a ship and it was docked downtown with guns on it. And the Labour dem heard and dem thief off some a the gun dem. Police recover some and the others, you know what, you know, still out there. We don't know what happen to dem to this date. Yeah, so we just a tell yuh facts right here. We nuh have no time fi, yuh know, tell yuh no duppy story. We just a tell yuh di truth. Yeah, so di arson claim, yeah man, 144 women lives. Yeah, 144 women, yuh know, at Eventide home for di aged, change di country forever. So this tragedy shook the island to the core, bringing violence-torn Kingston 12 to its knee and making international headlines. Yeah man, and dat happen 43 years ago. Yeah, I was a likkle bwoy then, yuh understand? So Eventide Home for the Aged, once the sanctuary for elderly and infirm Jamaicans, was forever altered on May 20th, 1980. This institution, housing around 700 individuals, became the site of a dreadful fire that claimed the lives of 144 women. The Myers Ward, where the fire originated, was reduced to metal rods. Yeah. So right there, you're looking at the CIA logo to the left, and to the right, you know, that's where a Jamaican, so you're gonna hear him, you know, a Jamaican man said that it was the CIA that burned down Eventide and kill 144 infirm women. And the biggest duppy story ever, because the CIA had nothing to do with it. It was the same people dem from Jonestown and Jungle that did it. General Starkey, Spurline, George Pang, all of these people were involved in it, based on what was said in the community then. So this is the allegation. So when dem a try point finger and a seh a Labourite do it, dat a lie. Lie. No Labourite could not come there and do it. And anybody who come from Jonestown and Jungle and tell yuh dat, tell dem seh mi seh a lie dem a tell. Because as a likkle youth then, we hear inna di community a who kill dem people deh. Cause dem seh di people dem a Labourite. That's why dem kill dem. Di old people dem a sing Labourite song, anthem inside there. So dem haffi kill dem. So dat a Labourite vote. Yuh understand? So that's the reason why dem kill dem. Yeah. And yuh see how dem lard up George Pang. And it is alleged that he's one of them, yuh know, who set the building on fire and kill dem. Dem in a minutes, it's incinerated. If yuh know the DJ name Yellowman, yuh would hear even Yellowman, same man. Yellowman would tell yuh that, because Yellowman was there, yuh know, and him hear the skull dem a crack. To this day, it traumatize him. Yuh understand? And if yuh listen to one of his interview, yuh would hear call two names. Two names that help save him. And those two person weren't Labourites. Labourites have nothing to do with up there so. Yuh can't go up there so. Yuh understand? Dem time deh yuh have a thing weh dem seh PNP zone, keep out. A just so it go. Everything right inna red. Back then, mi a tell yuh. Remember, as yuh understand? So, as I say, yuh know, everything just reduced to ashes, leaving a devastation in its wake. Only 58 residents managed to escape alive, while two others passed away from severe burn injuries at the Kingston Public Hospital. Tragically, seven women were missing and presumed dead. The fire required firefighters' combined efforts from the capital city and the neighborhood parish of Saint Andrew to be tamed. The loss caused by this catastrophic fire was estimated at 150,000 Jamaican dollars. Back then, that's supposed to be 150,000 US. When Michael Manley got Jamaica, it was 2 US that make 1 Jamaican dollar. Yes, and when Michael Manley hand it over, it was totally different. Him wreck the economy. Dem nuh want fi tell yuh that, yuh know. But dem will tell yuh seh him a di greatest. And so that's a conversation that this man and I had. And you're going to hear for yourself why I said Edward Seaga a di best prime minister of Jamaica. Nothing fi do with no socialism. All a fi do with security. And even he, as a PNP supporter, admitted it. So we continue the journey. Yuh understand? So the Kingston and Saint Andrew Corporation, the government agency responsible for the home's upkeep, highlighted the high cost that repairing or relocating in Eventide would entail. So dem never replace it. So for, you know, 41, 43 years later, the investigation into the atrocities remain unsolved. Why yuh think it remain unsolved? Because at the time, you know, the police force, just like how yuh see the bredda name Corporal Rowan James, who is a PNP activist fi the PNP party inna the police force, that's how the police force was then. So the PNP dem corrupt the police force, and if yuh nuh corrupt, you know, nobody cannot corrupt yuh, you know. So that's why I was uncorruptible when I was in the police force, 'cause yuh couldn't corrupt me. Because I have seen too much corruption when I was growing up inna my community, and I refuse to take part or be a part of it. And most of the police dem, you know, no disrespect, you know, most of dem, the worst part about it, a country dem come from. Country people come in and help mash up Jamaica because dem licky licky and corrupt. If yuh nuh corrupt, nobody can corrupt yuh. And sorry, it's not all of the country police dem, you know, 'cause some of dem did have ethics, but most of dem weh in that town, a dem same one out deh seh dem a fight war bout struggle and dem ting deh. I don't know what kind of madness is that. So we continue the journey. So, as we seh, 43 years later, investigation into the atrocity remain unsolved. Amidst the chaos of the 1980 general election campaign, rumors and conspiracy theories flourish, and with tribalism being a recurring theme. Some speculated that the fire was politically motivated, with the report to the police indicating the presence of gunmen on the premises, claiming to target the staff and inmates due to their supposed political affiliation. So yuh hear that? That away from the police, that, you know. So if these people inna PNP community and dem hear dem a sing Labourite song, that was the death warrant dem sign. The people dem, the old people dem, infirm people dem, you know, old and dem ting dem. Some of dem can't move and, yuh understand what I'm saying? And what the men dem do, dem nail up the window dem and dem ting dem and kill dem, seh dem a Labourite. That's why dem kill 144 people. 144 people. So right now yuh a look, you know, that a the remains of the place, you know, when it finish burn down, you know. Yuh understand? Eventide. And eventually it become a clinic, you know. Yuh understand? Mi a tell yuh. Yeah, it was a clinic there too and dem ting deh, right where, yuh understand? So we continue the journey, you know. So, yeah, so, you know, so dem target the staff because of political, and the inmates dem because of political affiliation. Furthermore, the home faced another siege by gunmen 6 months after the fire, resulting in injuries to two individuals. So what dem did then, you know, dem use terrorism and intimidate the people dem. So you cannot, no dissent. You know, you can't seh yuh support the Labourite dem because yuh live inna PNP community and there were house there. And PNP was in power too. So Michael Manley and the PNP party, dem nuh take keenly to dem ting deh. So the conspiracy surrounding the Eventide tragedy extend beyond Jamaica, with allegation ranging from the involvement of the Central Intelligence Agency, that a CIA, weh man seh a dem burn it down, to comparison with the Reichstag fire in Germany. However, the intense political climate quickly overshadowed the gravity of the disasters. The victims of this horrific event were laid to rest in a mass grave, and a memorial in their honor was erected at the National Heroes Park. Dem used to call it Hero Circle inna my day when I grew up in Kingston. To delve deeper into this haunting chapter of Jamaica history, we invite you to watch the captivating delivery and the conversation that we had with this man who claimed that it was done by the CIA. Yeah, which is nothing, you know, that is unfounded. You understand? So remembering the Eventide tragedy, uncovering Jamaican darkest hour. You understand? So together, let us honor those whose lives were tragically cut short on that fateful day. So among the many events that marked the 1980 general election in Jamaica, the arson that claimed the lives of the 144 women at the Eventide Home for the Aged changed the country forever. It was an act of terrorism, cruelty, that brought the already violence-torn Kingston to its knee, shook the island to its core and made international headlines. Even 43 years later, 43 years ago. So Eventide was for the aged, was forever changed when 144 elderly and infirm women were killed in a fire at the institution on May 20th. Eventide was home to some 700 Jamaicans at the time. So residents of Sly Pen Road awoke heartbroken that fateful Tuesday morning as the Myers Ward of Eventide Home was reduced to metal rod, zinc sheet and ashes. The old wood building erected to house. And I waan tell yuh seh at the time yuh coulda smell the flesh inna the air, yuh know, burning. Yeah man, a just so it go, yuh know. Wickedness. And, yuh know, dem nuh waan yuh talk bout it. But we haffi remind the people dem. And, yuh know, yuh see, yeah, Marky Joe, yuh know, Mark Golding, yuh see him a, yuh know, big up George Phang. Yeah, because dem know what George Phang have done, because a nuh secret to the party, yuh know, seh, yuh know, George Phang was one of the person who lit the home, yuh know, and help kill the old people dem. Yeah. Based on information received and obtained from the community. That was what was said inna the community. Seh George Phang a one a dem. Yuh understand? 'Cause a long time George Phang a don, yuh know. Yuh have a police weh did name Monkey Man Davis. Yeah, him did supposed to dirt George Phang, but unfortunately him get transferred go Trelawny and dem kill him inna Hunts Bay police area. Bad police. Ugly man, yuh know, but him bad, Monkey Man. Yuh understand? So a just so it go. So to this day, dem don't. No one have been arrested and charged, but police, yuh know, police at Admiral Town, yuh know, did see the men dem, yuh know, weh a do it. So that's why the people dem even know. But the police dem, because the police dem did outgun dem, yuh know. The biggest gun the police dem used to have back then was chopper. SMG, Sterling submachine gun. And it fire 9 millimeter rounds, while Michael Manley gi gunman dem M16. Yeah, and a when see a, yeah man, then, hey, dem time deh, trust mi, gunman mek police reverse and run, dem haffi run lef dem. A so Tom Levine, one a the baddest police weh work Admiral Town, haffi run lef one a him police friend down a Rema weh dem kill. Yeah, Rema man kill him. Yeah man, Labourite dem kill the police. So we want you to listen to the conversation that we have with this man. Yeah, this man is a, yuh nuh haffi ask, yuh know, he's a PNP supporter and trying to convince me that, convince me, yuh know, someone who was born and raised in the community, that Eventide was done by the CIA. So you watch, you listen, and you decide. We learn from each other and dem ting deh. And weh yuh a seh and dem ting deh, yuh know, a facts. Yeah. And look here, let mi tell yuh this and dem ting deh. One ting with mi, I am not like some people where people can criticize and dem ting deh. No, mi, whether a positive or a negative criticism, mi accept all criticism and dem ting deh. 'Cause so we learn, we learn from each other, yuh know. Right, right. Only a fool nuh appreciate criticism, yuh know. Right, right. And because him, yuh know, with him ego and dem ting deh. So we nuh inna dem ting deh. Ego is weak, yuh understand? Right, right. So in fact, when mi a come inna the business, and mi show my bredren, mi do something and mi show my bredren, dem a seh, "Yeah, man, good." And mi a seh, "Nah, man, Mark harder." Yuh know, mi a seh, yeah, mi, 'cause so mi a go learn. Yuh understand? Yeah, man. Mi like, mi love when people tell mi truth, man. A so mi stay. Yuh tell mi truth and dem ting deh. Yeah, mi love yuh fi that and dem ting deh. Mi nuh like when people a be hypocrite and dem ting deh. That's why mi tell, that's why mi tell people and dem ting deh. Only two friend mi ever have, yuh know, and the two a dem dead. Okay. Yuh understand? So mi nuh have no friend and dem ting deh, yuh know. Okay. Anyway, more, I mean, like, yuh ever go drag race yet? No. No, oh, yuh never go drag race. Yuh never see drag race on TV? Yeah, man, yuh a talk pon the street and dem ting deh. Whether, yeah, yuh see when dem have the modified car, oh, dem deh pon the line, oh, dem a, and dem just waan lift. Yeah. A so mi rev up and waan lift. A so much mi waan talk to yuh. Yes. A so much mi waan talk to yuh. All right. See, yeah, anyway. So, here what? The first question, the first, di thing mi a go ask yuh, what do yuh think? Yuh think our Jamaican forces can match di US in any way? No. No, very good. I mean, like, of course, yuh know, mi know, I mean, that di answer, but mi ask yuh. And di reason why mi ask yuh, because mi hear yuh seh something, and plus mi waan yuh know. I mean, like, in fact, mi hear yuh talk to this bredrin weh seh him come from, mussi August Town or somewhere so. Yeah. And dem seh him a mussi 61, and him a, yuh know, dem a seh that when yuh talk bout di, seh, dem seh yuh a Labourite. Yes. And dem a seh yuh go on. Well, let mi tell yuh. I mean, mi can relate to weh him a seh. Di way yuh talk, yes, it would come across that way. For mi, quite frankly, it nuh really matter. Yuh understand? For mi, it nuh matter. I mean, like, and mi a nuh one a dem weh seh, yuh know, mi grow up as a Labourite and mi go stick a Labourite and mi grow up as a PNP. All right, all right, whatever. All right, stick a pin right there. 'Cause mi just a talk to a bredda. Mi and him just come off a phone. Is a man mi know fi, him know mi from mi a young police and dem thing deh. Di same thing weh yuh a seh and dem thing deh, weh yuh a seh, seh, bwoy, mi come across as a Labourite and dem thing deh. And him, same thing him seh. And mi a tell yuh now this, between mi and yuh. Yeah, I am di only Prime Minister of Jamaica mi have any respect for, di man weh name Seaga weh dead. Mi born and grow inna PNP community, and di reason why mi love Seaga, because of security. Nothing else. All right. So that's why, so anytime, so all a di things dem weh yuh hear mi a spout, and about this JLP government, is about Edward Seaga. All right, well, okay, all right, very good. All right, so di reason, okay, so yuh gonna see why mi ask yuh di first question weh mi ask yuh. Yeah? Yuh gonna see why, it can come back to yuh. Why mi ask yuh di first question mi ask yuh. Okay. So, I mean, like, yuh know, I mean, like, because of your work, yeah, my background, yeah. You have more, yeah, your background, you will have much more knowledge or inside knowledge of, I mean, like, some things, yes, than I definitely would. True. You understand? Mi grow up inna di Kingston 5 area, yeah, down pon Lyndhurst Road. Okay? Inna PNP area. Yeah. Anyway, and inna di 1980, in fact, mi never really inna politics, really. I mean, like, in fact, mi never really, even though mi grow up down there, I mean, like, mi get inna, I mean, like, mi get inna cycling from early. And a cycling mi, yuh know, like how people use music and different things to get dem out of di ghetto. Yeah. Cycling was like my, cycling was my way out of di ghetto. Yeah. I mean, like, so even though mi used to sleep down there, I mean, like, mi always deh uptown pon mi bredrin dem. A those mi hang out. I will go ride bicycle. You understand? In order fi nuh get wind up, like, you know, I mean, like, being inna di ghetto. You understand? Yeah. That was my passion and everything. Anyway. So, in fact, inna 1980, mi crash pon Grove Road. Crash inna one barricade. 'Cause I don't know if yuh know, dem time dem did a barricade up di place because dem nuh want outside man come in. Yeah, you understand? Grove Road, anyway, that a Kencot. Yes, right. You know, mi crash inna one barricade up there one night. And then mi fit like fig. And a one lumber weh dem put across di road, mi did a jump and miss and lick it and fly off. Or anyway, but mi crash inna di sitten. But what mi a seh to yuh seh, and mi. So what happen after yuh crash? 'Cause Kencot was PNP community, you know. Yeah, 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 yeah. I mean, that mi seh, I mean, live down up on Lyndhurst Road. I mean, like, yeah. You know, dem time that DK Duncan a run, so and Colonel Lloyd a run JLP. Yeah. You understand? And DK bring a whole heap a rifle inna di place. Well, mi tell di truth, mi nuh really know that. Mi nuh really know that. Well, mi a tell yuh fi a fact and dem thing. No, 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 no. Listen, I'm not saying it nuh happen, you know. Mi just a tell yuh what, mi a tell yuh what mi know. In fact, mi can tell yuh this. I mean, like, I'm sorry. Like that election day, mi vote fi JLP. You understand? Mi a tell yuh seh mi vote in, mi live inna PNP area, but mi vote fi JLP, like, because, I mean, like, mi vote fi JLP. Just let mi tell yuh that. Okay. However, when mi come America, mi learn some things. And based on what yuh talk, it is evident that you don't know. Have you ever heard of a documentary called The Confession of an Economic Hitman? Yeah, man, mi hear dat, man. Yuh can pay anybody, yeah, mi, with di bredda weh used to work at CIA and dem ting deh, and weh dem go inna South America and do, and Central America and dem ting deh. Okay. Okay, all right. So it surprised me then that you hear that or you know that, but you still, but your take on on Seaga. And Seaga. Why? Because based on weh mi know now, based on di researches weh mi do, based on weh mi know now, I think, I mean, like, in fact, and I mean, like, and yet somebody prove this to me. Michael Manley, in my opinion, was the best prime minister Jamaica ever had. Now, listen. First, let me tell you, I'm not saying to you. Hold on, hold on. Before yuh go no further on dem ting deh, I mean, I tell yuh right there and there. Well, fi yuh seh dat and dem ting deh, dat mean one of two things. It's either yuh love di killing of yuh brother and sister. No, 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 no. Listen what I'm saying. I am telling. Look here, a Jonestown mi born and grow, yuh know. And it's when it come on to people. No, it's when it come on to people life. Mi passionate bout dat, yuh know. Mi nuh business whether yuh a Labourite or a PNP. I don't business bout dat. Mi just care bout Jamaican people. So when yuh a go tell mi seh Michael Manley a di best prime minister, look here now. Mi a show yuh why Michael Manley is not di best prime minister. And mi a tell yuh this from base pon weh mi know as a youth growing up. Burry Boy and Feather Mop. Yuh know seh two of dem was two known criminal murderers. Yuh know dat? Okay. Yuh know di first, yuh know seh Michael Manley a di first man put criminal on a pedestal, Burry Boy and Feather Mop, by taking dem on foreign trips as when him a represent Jamaica. Well, okay. No, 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 ask mi, no, no, no. Mi hear things. Mi nuh know dat. How yuh mean yuh hear? How yuh mean yuh hear? No, no, mi a tell. No, hold on, no, just listen. So, alright, so yuh nuh read bout it and dem ting deh. Yuh come from Kent. How old are yuh? Mi inna mi early 60s. Alright, so yuh older than mi then and dem ting deh. So yuh never did know seh, so yuh never know seh Burry Boy and Feather Mop go wid Michael Manley go a Cuba. And him kick over. Yeah, but no, but no, yeah, but that's what mi a tell, that's what I'm saying. I mean, like, yeah, these, hold a minute, man. Just a minute. No, so mi, no, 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 no. Mi ask yuh if yuh nuh know bout dat, if yuh nuh know bout dat and dem ting deh. This is what I'm saying to you. Yes, mi hear dat. Okay, alright. So, okay, I'm not telling yuh seh mi nuh know of it or nothing. Alright. And what kind of men were these men? Of course, dem a did criminal. So how if yuh seh my best prime minister when him have murderer inna him midst and dem ting deh? Okay, and a carry dem pon official government trip. Hold on now, Porter, hold on. No, mi a ask yuh, mi a ask yuh, explain di part deh. Okay. No, explain di part deh to mi. Mek mi understand. Yuh seh, okay, what's the question? Ask mi di question again. Okay, mi seh explain di part. Yuh seh Michael Manley a di best prime minister. And mi a tell yuh seh mi beg to differ, because a Michael Manley put criminality, murderers on a pedestal. That's why every youth from my community did want fi be a Feather Mop and a Burry Boy, because him took dem to Cuba wid dem. Even all police used to afraid a dem. Di two a dem. Because dem have di ears, di eye and di ears of di prime minister. Mi understand weh yuh a seh. Mi understand weh yuh a seh. So yuh come, so yuh, no, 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 man. I mean, no, man. So yuh comfortable wid a man like dat? No, mi nah tell yuh seh mi comfortable. So how yuh a go seh di man a di best prime minister? Hold on, hold on, hold on. Porter, give mi a chance to explain myself. You're asking me a question, and I'm not being biased. Mi nah tek no side. Mi a tell yuh based pon, and mi a explain why mi seh dat. Yeah. Yuh understand? Mi a go explain why mi seh dat. Okay, di reason why mi seh dat. Now, in fact, di way mi seh to yuh seh, mi understand weh yuh seh, and I take your point. You have a valid point. However, I mean, like, yuh know, in order fi change, I mean, like, a person, I mean, like, yuh have to change their thinking. And in fact, and he is the one, in fact, he is the one who educate, in fact, educate di illiterate. Yuh understand? Memba seh a him do Jamal. Yuh understand? So a lot of people who couldn't read and write, that were illiterate, became literate so that dem could understand things. And now I want yuh remember seh, I mean, like, and in fact, dem, it coming like dem used to have dem dictionary for breakfast, lunch, and dinner because dem use dem vocabulary. The grassroots people weh can't read and write nuh understand that. Yuh get what mi a seh? That's a one. That is one part. Now again, don't. But I mean, like, I'm not. Mi nah glove up the corruption weh him do, as yuh seh, 'cause like mi seh, that's what I heard, and mi nah endorse that. Mi, I look pon the other way. But if yuh remember, the first question mi ask yuh was about the US and thing. So are you aware that it was the US government that destabilized? In fact, are you aware that it was the US government that basically discredited Michael Manley by even burning down Evening Tide home? Do you know that? Yuh, let mi ask yuh something. Yuh really, Yeah. So yuh, how old are you? Porter, mi a 62. You are 62. So yuh come from Kencot. So yuh believe seh is man. Porter. Just listen, mi ask yuh a question. Yeah, yeah, go ahead. Hey, look here. Yeah, go ahead. A jungle, a jungle mi born. That's why PNP. Mi know. Go ahead. No, that's why dem woulda seh mi a Labourite and dem thing. 'Cause mi can't think. No, man. Just listen what mi a seh now. Yeah, man, so yuh believe that it's the CIA and the Labourite dem burn down Eventide? Look, okay, hold a minute. Mi a ask yuh, a yuh just seh something, yuh know. Yes, because Okay, okay, all right. The CIA. Okay, all right, all right. Yuh just listen, man. Just no, no, just listen. Yuh seh something, Yeah, yeah. Yuh seh something and dem thing Yeah, yeah, okay. So I mean, I go touch on it and dem. Yuh know where Eventide was? Or yuh, Yes. Okay. Of course, mi know where Eventide. Where is Eventide? Inna which community? Which com? Mi a ask yuh, man. Just up the road from yuh. Just up the road from yuh. Just stop. In fact, yuh haffi call it just stop side. Because the pan Sly Pen Road deh so, just up deh so. Okay, all right. Which one? Eventide is between. All right. How close was Eventide to Admiral Town Police Station? Just like behind it. Okay, all right. Let mi ask yuh this now. Where is Concrete Jungle from Eventide? Just down the corner, just over the, okay, further west. All right. So let mi ask yuh this now. So yuh want to tell mi that things that, remember, yuh know, yuh know that Yellow, yuh know Yellowman, the DJ used to live there. Yes, mi know. Yeah, yeah, mi know. All right. Come from over there. Okay, listen, just listen to mi and dem thing deh. And yuh can, all right, yuh know the DJ weh name Eek-A-Mouse? Yes, that Eek-A-Mouse come from, yes. Okay, all right. Yes. Yuh know that the one weh dem call General Starkey, the rapist, and the one weh dem kill Tony Hewitt cousin, and a so mek him dead, and so mek dem Trinity and the whole a dem go deh and kill him and him twin brother and dem thing deh. Yuh know that? Mi nuh really know of that. Mi nuh really, mi nuh have dem in-depth knowledge. Okay, no, mi nuh know that. All right. On June 1st, 1981, Tony Hewitt, Tom Levine, Trinity, and some other police dem go deh and kill eight a dem and get all M16 and all dem thing deh. So yuh believe, so yuh, all right, all right. So yuh believe seh men from Tivoli come right inna Concrete Jungle, weh dem have, dem did have the most arms inna the Kingston metropolitan area then. Can yuh stop a minute? No, listen, no, listen what mi a seh now. Mi hear the question yuh a ask. No, no, no. I nuh ask. No, no. Mi a ask yuh. So yuh believe that seh men from Tivoli came inna Concrete Jungle, Jonestown, and burn down Eventide? Dem, No, I don't believe that. No, I don't believe that. And they, no, no, no. And they were able to board up the windows dem while the women, while the disabled women dem were and the disabled people dem were inside there. Yuh believe that? No, mi nuh believe that. So how yuh a go repeat something weh yuh nuh believe then? Hold on now. Because mi do mi homework, yuh know. And mi save a file, mi a go send it to yuh now. Wait a minute. Because mi save a file, mi a go send it to yuh now. Yeah, weh yuh at, weh yuh at, yeah, yeah, mi know about the economic hitman and dem thing. Now, let mi tell yuh this, in case No, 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 no. Wait now, man. Just wait now. Wait, wait now, man. Let mi tell yuh something. Wait, man. Hold on, little man. That nuh stop yuh from talk. No, man. No, no, no. No, mi computer, mi get mi laptop. Mi have somebody. Mi just move out of the way fi chat to yuh. Anyway, mi save something. Okay. So di question weh yuh ask, because mi know di question weh yuh ask mi now. And di answer is no. Weh yuh seh if mi think a dem. And this is, and if yuh remember, di first question mi ask yuh, if yuh think seh di US, this Jamaica can stand up against di US. It was di CIA. It was di CIA that was backing Seaga. Yes. That did it. Yes. No. Okay? No. I may tell yuh this now, in case yuh do not know. Hold on, man. No, listen me. Okay, but No, no, hold on. Go ahead. All right. How many thousands? Did you know that di PNP government had sent close to 2,000 young men to Cuba to train dem? And mi a tell yuh this, weh yuh not even know. Yuh see di judge weh dem kill, and a tell yuh, mi a tell yuh this. Yuh see di judge weh Danai Williams send di man dem go kill? Yeah, and Just listen, listen weh mi a tell yuh, man. Yeah, go ahead. And what? And no, repeat, and what? And one a dem dead because him seh, because him mek him same police kill one because him tell him seh, it's like him give him route, and di other one seh, no man nuh plan no route fi mi. And di one weh follow di route Danai Williams give him, police kill him, and di other one, I mean, like, escape. A three, yeah, a three a dem and dem thing deh. But yeah, one man dead and di other two, yeah, one man never charge, but him go a prison still, and di other man go a prison. Yuh see, one a go a prison now, him name Trevor Bennett. Dem call him Bulgin. Him come from Juno Lane a Jonestown. He was one of di men that he's a brigadista. Dat a man, mi a tell yuh now, dat man even go all a South America go fight during, inna di early 80s, when dem have a civil war there. He was sent there by WPJ. Trevor Manuel. Hold on, but we are stray from di point. No, man, we not stray. No, no, we not stray from di point. A tell mi a tell yuh and dem thing deh. So when yuh a talk bout seh a di CIA do it, a mi a tell yuh now, dat di man deh weh come from Jonestown, and him still alive. George Pang alive too. A same man dem from Jonestown, a dem same one do it. Yuh understand? If yuh listen, if yuh, a Jonestown mi come from, yuh know, a dem same one do it, yuh know, General Starkey and di whole a dem, yuh know. Hold on, hold on. Listen, listen, mi a tell yuh. It's General Starkey dem do it, yuh know. Even Willie Haggart was there. Starkey twin brothers dem were there. And di reason why dem kill di people dem, it nuh have nothing, it nuh have nothing fi do wid no Tivoli or no Seaga. Di thing is dat di women dem, di people dem inside there, dem hear di people dem a sing di JLP party anthem when dem a sing bout deliverance is near. And dem seh dem people deh a go vote fi Labour, right? And a so mek dem kill dem. It nuh have nothing fi do wid no Tivoli nor no CIA. But hey, look here, in case yuh do not know, yuh done know PNP propaganda. Yuh understand? Yuh see, just like how people come out, di amount a people weh mi murder when time mi a police, when mi not even know. Mi all kill all man, all, and yuh suppose to hear dat and dem thing deh. Cause dem try fi do all kind a thing fi sully mi. Seh mi cyaan go back a jungle because a George Pang. Mi and George Pang never talk yet. Mi just nuh like George, mi nuh like people like George Pang. Yuh understand? And between mi and yuh and dem thing deh, if all, as much as, yuh know, so easy fi get to him fi all, fi kill him and dem thing deh. But two men do it already, yuh understand? Weh try kill him. And a men dem weh him know too. And a people weh him used to use. Yuh understand? A dem same one burn it down. Mi a go tell yuh this now. How di war start between we and Rema, a dem same one start it. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Because, okay, okay. Weh dem use fi burn it down? Weh dem use fi burn it down? No bombs. No, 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 nothing, nothing, nothing weh dem use fi mek bombs and dem thing deh. No, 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 no. Okay, all right. So there are journalists, US journalists, and this is what mi a tell yuh seh. In fact, mi a look fi send it to yuh, mi save it fi show yuh. Yeah. They're US journalists, I mean, like, top journalists who did, I mean, like, well, point out that it's clear. Mi find it and send it come show yuh. Yeah, man. See, yeah, man. Weh dem show seh di agent that was used fi burn down is not an agent that is available in Jamaica. It is a foreign agent. Yes, then because it come from Cuba. No, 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 that's not it. That's not what I'm saying. And I mean, like, dem do these are reputable journalist. Really? And dem proves, and yes. Yes. All right, mi a tell, all right, look here, look here, look here. Hold on, no, no, yuh just seh something and dem ting deh. Mi a show yuh easily yuh can discredit when yuh talk about reputable journalists and dem ting deh. And mi a show yuh something and dem ting deh. Yuh see when people have reputation and a easiest people dem fi lie to yuh, yuh know, and people will believe. Remember, so, okay, just listen, listen what I'm saying. Listen what I'm saying. That statement there. I'm not telling why I'm not saying, because why yuh nuh like that statement there? Saying that, well, I know. If you're saying that, then you're basically, in a sense, what you're saying that need, because you're saying, okay, repeat what you say. You say people who what? Who are reputable are the easiest people fi lie to you. Yes. So me, you wouldn't think that, I mean, like, after listening to you, I would take you as a reputable person. Yes. You understand? Yes. So are you saying then that you are the same one who woulda lie to me? No, man, mi nuh have no reason fi lie to yuh. So what is there to gain? But that's my point. What is it that what these journalists have to gain from it? They're not from there. All right. Dem nuh have no affiliation with Jamaica. All right. Dem nuh have no affiliation with Jamaica. So okay, all right, all right. All right, let me tell you this in case you do not know, because I don't know what your background and dem ting, but mi nah go really delve inna my background and dem ting. In case you do not know, in the United States of America, the journalists dem, yuh can pay dem fi write story and dem ting deh, fi mek yuh look good. Come on, come on, come on. How yuh mean, come on? So yuh never know that? But, hold on. No, mi a ask yuh if yuh never know that. Yes or no? No, mi nuh know that. Yuh never did know that? Mi nuh know that. Okay, well, yuh need fi do yuh more research and dem ting deh. Okay, and if yuh talk to Rattigan, yuh can ask him that too. Weh mi just tell yuh, yuh can pay a journalist, a reputable journalist, fi write something fi yuh. And eventually, only people who can discredit with facts, with evidence can. So basically you're saying, I mean, like, the journalists weh do this, somebody another pay dem fi do that then. Then mi just seh anything deh. People, yuh can pay people. Yuh never know that. How yuh think people get, look here. Yuh can pay a journalist inna America fi write anything weh yuh want. I mean, like, yuh can pay people fi do it. I mean, like, yeah, but so are you implying then that these journalists that did this, a pay dem get paid fi do that? Of course, nothing wrong with that. All even the economic hitman and dem ting deh. Him can, yuh understand? Remember seh, remember seh, how yuh mean, come on? Look here, all a him speech dem weh him give and dem ting deh, him get paid. Porter, Porter, come on, man. Listen, come on with what? No, man. Mi a tell, a facts mi a tell yuh and dem ting deh. No, yuh can't tell mi no facts. You're not telling me any facts. Okay, all right. Tell mi no facts. This is your opinion. Well, all right. Well, you have to be objective. No, no, this is not our opinion. And it seems. All right, and yuh see, and yuh see the reason. Mi a tell yuh now. And yuh see the reason why I say that to you now. Yuh understand? Is that yuh remember a man named Colin Powell? Yeah. Who's Colin Powell? Come on, man. Mi nah ask bout no come on and dem ting deh. Is it? Colin Powell, Colin Powell a the same one weh him talk seh that Saddam have weapons of mass destruction. All right, and what happened? Didn't the world believe him? Yes, because, but who, no, hold on, man. No, hold on. And what? Yes, the world believe him. And what? The world believe him. But okay, hold on, man. And why the world believe Colin Powell? Because a him reputation. Okay, okay. So you don't believe that at the time when he was doing that, he know that he was deliberately lying? Well, after the fact, we know that. After everything come out, because what did you know that before that? But it's after everything happened, then that If I did know that before, of course I did know that before. So everything when him did go up there, I seh a lie. So 'Cause I was in the military. Mi know that. No, but hold on, hold on, hold on. Even if you inna the, look, let me tell you something. Mi have two sisters inna the military right now. Mi have two sisters inna the military right now. You understand? One is a major, and one is a, what you call it? She have two dot. She have two dot. Mi forgot weh it name. Okay? Mi have one bredrin, mi key bredrin inna the military. Yeah, military. Dem can't disclose top secret. Dem can't disclose top secret things with you. But good. Mi know, that's what I'm saying to you. I'm not saying that. In fact, mi have one of my bredrin. Oh, what you just say? How would I know that? Yeah. Okay, di same ting weh yuh get and dem ting, di same journalist dem and No, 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 no. Same, di information. Just listen what I'm saying. Di same ting weh yuh seh, oh, mi know seh, bwoy, what he was saying was not true. A di same journalist dem from di No, but yuh cyaan know dat. Yuh cyaan know dat. Yuh cyaan know dat before dem know. Because, I mean, like a top Before dem, before dem who know? Yuh cyaan know dat before di president. Yuh cyaan know dat before di president. What a, how yuh reach di president? Wi a talk bout what Colin Powell seh and dem ting deh. Then who tell him fi seh so? Okay. Hold on, hold on, and yuh a seh, oh, wi know. Because wi read, because yuh have di press out there. No, no, yuh cyaan, but dat come after. Come on. Then hold on, hold on, hold on. No, no, no. Even before him give di speech, if yuh were following up di tings dem dat lead up to di war inna 2003, and yuh were reading di Washington Post and di New York Times, yuh would see di difference between di Washington Post, di New York Times, and di Wall Street Journal. Yuh will see dat one is for di war and di other is not for di war, and di other one, and di others dem a give yuh evidence to show yuh dat everything, hold on, man, everything dat Dick Cheney have been going around peddling is lies. And di man didn't have any, before him even go there. But because of dis man credibility and di CIA director weh name Tenet, yuh understand? So dat's why di world buy it. Okay, okay. Yes, so dem, okay, yes, mi understand dat, but what I'm saying to yuh, mi understand all of dat. And reputable journalists inna various media houses, they were supporting, they were supporting. So you're saying that, all right, okay, mi hear what yuh seh, mi hear what yuh seh. Yuh nuh haffi repeat it. Mi hear what yuh seh. So in a sense, what you're saying then, because like yuh seh, weh him name, Perkins, John Perkins, I mean, like, him get pay fi seh what him seh. That's what you're saying. Of course. Him a pay, yuh know, yuh hear him seh, all a him ting weh him do, all a him ting weh him do, him get pay. Yuh know, yuh hear him same man seh it. Him seh if him nuh, if all a ting dem weh him do and dem ting dem, him get pay. Him, wait, yuh, di man seh him get pay, di man seh him get pay. Di man haffi go back and, didn't he go back to South America and apologize to di Yeah, so we have come to the end of part one, you know, in this two-part series. You know, these men and others have allegedly burned down the Eventide home on May 20th, 1980, killing 144 infirm women. And if yuh look at yuh LCD right now, yuh will see di men dem. Yeah, look at di top, yuh see Willie Aggart, because he was a part of the PNP criminal organization gang that they have in my community. And yuh see di man wid di arrow, that's di man weh dem call General Starkey. He's one of the known murderers from Jonestown, but he's originally from Denham Town. He was a Labourite, commit rape. He and Willie Aggart are from Denham Town. Both men were Labourites, commit rape in Denham Town. And yuh know di Labourite dem have dem own system, so yuh know dem woulda exact justice on him, so dem haffi run weh. And then di PNP dem accept dem, give dem refuge. And by giving dem refuge, they were able to start commit crimes, and that's how dem make a name for demself, and dem start to treat dem like deity. Yuh understand? Di day on June 1st, 1980, yeah, less than a little over a year after, yeah. Di man weh yuh see wid di arrow pointed at him, that's General Starkey. Yes, and all di other men dem, yuh see, yuh know, Spurline, Jurla, George Pang, Junior Skeng, and Willie Aggart. So all a dem men deh, yuh know, dem men deh a known killers. Yeah. Dem a nuh police, yuh know, known murderers, yuh understand? That these are people dem put on a pedestal in our community. Fi youths see, emulate and revere dem as heroes. And I don't see dem as no heroes, I see dem as parasites. Because when yuh a go kill somebody else because of dem political belief, I don't subscribe to that. If yuh haffi kill somebody or drive terror fi dem vote fi your party weh yuh like, dat a nuh no vote. Anything that is done by fraud and coercion or fear and threat, yuh know, dat a nuh, yuh know, people dem nah vote dem conscience. Yuh a mek dem vote wid fear. So terrorism. So don't worry, you're gonna see part two, and you're going to hear we delve into some more thing, because this man, I don't know where him getting information dem from, but hey, everything that he's saying. Some of it not factual, but I just want you to, you watch, you listen, and you decide. So you have, you know, we have come to the end of part one. Have yourself a beautiful day. Jamaica Young Police Channel out.